Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Bustan lang tumula ring pusong magdulap king Ginoo, paninto na niyang Ginoo ating kayang sikanan, ing pamagdulap kaya eyo sa kakalingwan. Kilagyan ni Pam, poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka timorin. Pakamalang kong kapatid, bayo tayo po'y sundo iting kaya katamong pamagdawon king sakripisyo ning Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, si siyantamong kaya katamong kasalanan, ing kaya katamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ikang misadya king ligayang makapanaya ke kami, Gino pakalulu. Ginoo pakalolo. Kristo Jesus, ikang ingkekang iglesia kawang isnening butol mostasa at ning arinang semutanan lebadura. Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, ikay mo munang dili ka ring kalam na ning Diyos. Gino pakalulu. Ginoo pakalolo. In Diyos amayo pa'y totoo pakaluluwa na katamo at king pang patawad na ring kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alananggang. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alananggang Diyos, pasiknangan mo ingke kaming kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Ato paran mi sana kambering malugod a puso ing sablang kaburian mo, at miras keng makirake king biye apengako mo. Itiyadon mi, king kapamilataning Ginoming Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananggang. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Huli ning kekong pamangalang kang Kristo, pasakop yung sarili yu king metong at metong. Ikong babayi, pasakop kayo karing sarili yung asawa, antimo ing pamipasakop yu king Ginoo. Ulinging lalaki, yaing buntok ning kayang asawa, antimoy Kristo, yaing buntok ng iglesia, akayang katawan. At yan naman ing talapagligtas na, nung makanano ng sasakupan Kristo ing iglesia, makanyan mo naman ing babae, sukat yang pasakop king sarili ng asawa. Ikong lalaki, luguran niya ing sarili yung asawa, antimo ing lugod ng Kristo, king iglesia. Dinawon na ing biyena para king iglesia, banin iglesia mitalagaya king Diyos, king upaya ning amano, kay batneng lininis king kapamilitaning pamanos king danum. Dapat na iti ban miyarapya king kayang sarili, ing iglesia at mitmong legwan, alang dungis o kalumpis na numan, banal at alang kapintasan. Sukat na yung luguran ning lalaki ing sarili ng asawa, antimo ing sarili ng katawan. Ing lalaking malugod king kayang asawa,
malugod ya king kayang sarili. Alang taong masama king sarili ng katawan, nune pakanane at sesen, antimo ing darapta ng Kristo, king iglesia. Dake nakatamo ning kayang katawan, antimo ing sasabyan ning kasulatan, uli na niti, lakwane ning lalaki ing kayang tatang at indu, at makyabe ya king kayang asawa, at ilang adwa, maging metong la. Ating maragul a katutuan, apakilala na niti, ing relasyon ng Kristo king iglesia, ing amanuan ko. Dapat mga intulid mo naman iti kaya kayo, ikong lalaki, luguran niya ing sarili yung asawa, antimo ing lugod yu king kakong sarili. Babae, igalang niya ing sarili yung asawa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad la ring ating takot, King Ginoo. Mapalad la ring ating takot, King Ginoo. Mapalad la ring taong maminto, King Ginoo. At mibebye tutupad ka ring kayang kautusan. Mga biyayan ka, King bunga ning kapagalan mo. Maging masaya ka at minawa kabiye. Mapalad la ring ating takot, King Ginoo. King pibabale-bale mo ing kekang asawa, mag-ariya king ubas at mabunga, at makapagdurot king kekang dulang, king anak mo mangarilang sariwang olibong tanaman. Mapalad la ring ating takot, King Ginoo. Makanyanyang mipala ing taong maminto, King Ginoo. Ing Ginoo bendisyonan na kasana, manibat King Sion. Akit na sanang minawa ing kabiyayan mo, King kababan ning biyemo. Mapalad la ring ating takot, King Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ipa, ginuning banwa at yato, pasalamatan da ka uling pepakilala mo karing taong musmus, inge mo pekilala karing mga biyasa at matalino. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimoren. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Nga ng Jesus, nano ing kalupaning kayaryana ning Diyos. Kaysano ke apakilimpi. Kalupani ning metong abutol mustasa, atenam ning metong ataw king kayang mulahan. Dinagulyay ti hanggang inyang maging antiyang dutong at memanyalela ring ayop karing sangana. Ganapang Jesus, kaysano kepa ipakilimpi ing kayaryaning Diyos. Kalupa na ning lebadurang sinamot ning metong ababay, king atlong takal ay arina, at megalsan ing kabilugan amasa. Pakamalang kong kapatad, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayangan.
Salamat king Diyos. Tinok nang na po ing masika na angin ng popa ing uran, pero ating payatang daratang bayong bagyo. Pangadita mo po sana milisyata mo kaniting daratang bagyo. Sisikan niya pa kanong sisikan. Lawan niyo po, makanyanya mo na naman yung kayarianan ng Diyos. Magumpisaya in kayang kayarian king malati, kay bat daragulyo. No ka rin magumpisayang maragul ang puang dakal, king malati ang puang ditak. Inyapin in kayarianan ng Diyos, pekiwangis ne, king meto nga butol mustasa. In butol mustasa po malati ang malati. Tenam ne ning meto nga tao nga na kingkayang mulahan at di nagulyo. May ragulyo at anyang mi kasangayo ding ayop may manyale rin nga na. So may gumpisa keng malati kay bat may ragulyo may ging tanaman yaw. May nyangayo kay bat ding ayop may manyalela ka rin. Kadwa pong talimhaga yapin ing lebadura mi samot king arena at meg alsaya ing masa. Megumpisa king ditak malati kay bat merulya. Makanya niya po ing kayariana ng Diyos. Megumpisa king malati naning malati, may gumpisaya Yesus karing 12 alagad, 12 disciples of Jesus. Kaibat po meraguling ing Santa Iglesia, pilano ngening Katoliko, ilantamo pong Katolikong mabilugayato, may gitamong 1.3 billion Catholics around the world. May gumpisaya king karing 12 alagad. More than 2,000 years ago, ngeni may gita ng 1.3 billion Catholics. May gumpisa king ditak. Ngeni po may ragulyo, may rakalyo. At king first reading, makanyan muna naman, piulit-ulit ng San Pablo, ing pamikalugod na puring miya. Piulit-ulit ng San Pablo, ing pamikalugod na ring miyasawa. Mekad, inyang mi paglolo kayo, makanyan pa kaya kayong pamikalugod. Kinasal kayo, meragul. Mi kaya na kayo, meragul. May gumpisa ko kaya nga duwa, ngenetin ako nganak. Po? Makanya niya po yung kayarianan ng Diyos. Pero yung piulit-ulit ng San Pablo, ing lugod. Darakal ing lugod. Meraguling Santa Iglesia, uli na ning lugod na ning apong Ginoo. At in constant growth. At in constant progress, development, in Diyos, iya po yung gagawang paralan para dakal tamo. Makanyan mo na naman ikayong talasawa. Merakal kayo, may gumpisa ko nga dua, ating kong anak. Darakal laring tao, pauli na ning lugod. Ikayong lalaki nga na, luguran nyo laring sari-sarilong asawa. Kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong sari-sariling asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang Santa Iglesia. Kaya, pekitulad niya pong San Pablo ing Santa Iglesia karing miyasawa. Ding miyasawa, mi kalugod, mi talakad jing Santa Iglesia.
Adya in Santa Iglesia, uli na ning lugod na ning ngapong Ginoo. Nya, ikayo pong miyasawa, larawan na kayo ning pamaglugod na ning Diyos kaya katam. Inyapin pala, bawaling mikakawani, bawal ang naghihiwalay sa mga mag-asawa. Sabi ng Diyos, Malakay chapter 2 verse 16, God said, I hate divorce. Kaya sabi niya, San Pablo, mahalin ninyo ang inyong asawa tulad ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. Kung mahal mo ang iyong sarili, mahalin mo ang iyong asawa. Amen. Ganyan po. Lumalaki, yumayabong, kailangan ang pag-iibigan ninyo, pagmamahalan ninyo, hanggang kayo'y tumanda. Isa lamang ang makapaghihiwalay sa inyo, ang kamatayan. Wala nang iba pa. Kaya sana manatili ito sa inyong pagmamahalan, kayong mag-asawa, sapagkat kayong mag-asawa, inilalarawan ninyo ang pag-ibig ni Kristo sa atin. Hindi natin nakikita si Kristo, pero kapag nakikita ko kayo, kayong mag-asawa na nagmamahalan, kayo ay nagiging larawan ng Diyos. Kayo pong mag-asawa, no? Kayo ay larawan ng Diyos. Kung paano niya tayo minahal hanggang kamatayan, ganyan kayo magmahalan hanggang kamatayan. Kaya magdasal po kayo, yung iba naghihiwalay dahil hindi na nagdadasal. Palagi po kayong nagdadasal. Magtulungan kayo, kayong mag-asawa, kung paano kayo maliligtas. Ganon din, tulungan ninyo ang inyong mga anak kung paano sila maliligtas. Ibig sabihin, kailangan ang buong pamilya na inyong itinayo dito sa lupa ay maliligtas din. Maliligtas ba ang inyong buong pamilya? Kung ako po'y magtatanong sa inyo ngayon, magkita-kita muli kayo sa langit? Makikita mo kaya ang iyong asawa sa langit? Makikita mo kaya ang iyong mga anak sa langit? Kaya mga magulang, kailangan po habang maliliit ang inyong mga anak, ilapit sila sa ating Panginoon. Pagkatapos mag-aasawa yan, kung hindi ninyo tinuruan na lumapit sa Panginoon, magkakaroon sila ng sariling pamilya, hindi na sila lalapit sa Diyos. Teach them the ways of God. Kapag hindi niyo tinuruan tungkol sa Diyos ang inyong pamilya, iba ang magtuturo sa kanila. The devil will be the one to teach them. Kaya habang kayo po'y nandirito, kayong mga magulang, teach your children the ways of God. If you fail to teach them, the devil will be the one to teach them. Amen. Kaya lumalaki ang Santa Iglesia, lumalawak. Ito po ay isang biyaya ng Diyos. Tayo, ganon din ay nagtatrabaho para sa kaharian ng Diyos. At ang kaharian nito ay nagsisimula sa ating mga puso, nagsisimula sa pamilya, sa inyong
pamilya. Amen. I Kristo tinasne in matrimonio, king dignidad ning metong nga sakramento, bangawa ning alulod ning grasya, at metong nga mabiyetanda ning kayang mistikong katawan. Nga tamong manalangin, Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para King Santa Iglesia, ang tabayanan no sana at isadyang masalese, ring lalaki at babaeng mikalugod, bayura tanggapan ing kekaban bi responsibilidad ning matrimonyo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing pamuntok sibiko, kapamilatan ning pangmangawarang batas, at tupadasana ing dibinong kaburyan, dikil king matrimonyo, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing malungkot ami asawa, patawaran da sa ing metong at metong, tanggapan ing karelang kabangal, antimo ing makananuyang saupan, at suportan da king makakristyanong paralan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing anggang miyasawa, pagkapiliptan da sanang palablaban, ing kalam apig kalob ning Diyos karela, inyang panwanan na ing karelang kasal, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. O Diyos, kami, ipanalangin mila po rin ganang talasawa, ding ganang pamilya, antimo rin ding ganang sinaw at sasaw pa, king restoration works na ning pisamban maragol. Antimo rin po ding ganang mesalanta, king bagyo, king albog, ding alangapangan alang tuknangan ngening kasalukuyan at ding masisiralog. Antabayanan niyo po sana at antimorin ipanalangin daringe ganaganang mete at mawawala ang gangeni. Itingan po wadon mi, king kapamilatan na mo rin Kristong Ginomi. Amen. Mi puring ginon Diyos ning metsikluban, uling king kekang kayapan tinggap ming tinape ang pangmikeka, tinapeng bunga ning gabunat pi pagalaning tao, aparake kami magawang tinape ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. Mi puring ginon Diyos ning metsikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ngalak kayang pang mikeka, alak kay bat karing ubas at pipagalaning tao, aparake kami magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman.
Manalangin tamo, kapatad, bainting kakatamong dawon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamay ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, tanggapan mo rening ayin ayayampang mi, at bustan mong ing kasuywan mi, ipagdala na kang ligaya, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antemoren. iyat nayo ring pusoyo, Makayat na no King Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karin. Oy pa Diyos King alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Iso Kristong Ginoo. Kaya binayo mo yung sablang bage at dininan mo kengan dake king kaganapan. Bistaman Diyos yan, linubas na yung kayang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan at meging pagmulanan ning biye alananga, karing sablang tapat susuyo kayo. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yung banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Ngayong daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ngayong daratang, king lagyo ning Ginoo. Ngayong daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ning Ginoong Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti. Iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti,
bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyat, hanggana king datang ka, king kekang ligaya. inyang ining gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinape ning biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispumi, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Mark Anthony, Father John Paul, ding sablang diakono, ating relihiyoso at relihiyosa, ating mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kang padadming pepay nawan at manenayng subling miye, at ding sablang mayang nabiye, tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kekabaning panabon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, igpang mayupaing tuto, kagubning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananggang. Amen. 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 Ngayon manalangin tamang mipdong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Igpami at Banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kaarian mo, may pamintuan ning lub mo kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni, hampon ipatawad mo kaya kami deng sala mi kaya ka, hanting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mangemo kaya paisaol keng tukso, nun ikabos mo kami king marok. ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kaarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa po babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo,
manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antemoren. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Iting pamiyabening katawan at daya ng ginutang Yesu Kristo, pagkalob na sa biye, alanangga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Oy ning ginutang Yesu Kristo, ing makaibi tunay kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ikristo, ulining kaluguran na katamo, dinawo ng biyena bilang masamyong ayin at sakripisyong makaligaya, King Diyos.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, idala mo sana king kayang kaganapan ing lugod, at pekira kayan mi kaniting banal at sakramento, manalo na sanang ingke kaming pamagmasusi, mamungang dakal karing biyemi, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ken pong daratang Biyernes, First Friday, at ang timorin po All Saints Day. November 1, November 2, All Souls Day. So pong November 1, we honor all the saints of God. Parang alantala po, pero itong parang alantala ring banal, ingke katamong talagang parangalan yapin ng Diyos. Uling nung alwaing Diyos, ela po meging banal. We honor the saints. As we honor the saints, we honor God. Because without God, there is no holiness. O ita po yung kakatamo ni, niya simbata mo po itong All Saints Day. Meka ding parangalan tamo ilapin ding miyang nabiyayo, ding pengari, o kaya kapatid, etamo po at antimurin po song All Saints Day, etala mo parang alanding banal, nonepa pangadita mo, uling at no king banwon, malapit laki nga pong Ginoo. Nyay po kakalingwan sisimba ng All Saints Day at in November 2, first Saturday, All Souls Day, itamong mga di para karela, lalong-lalo na din kaladwa king purgatorio, eda na puwaso pa ning karelang sarili, itamoy makasaup karela, king kapamilatanan ning Santa Misa, panalangin, ang po pa ring sakripisyo tamo. Nya, dakalang kaladwa king purgatorio, itamo mo po yung makasaup ang po pa ring atyoking banwa. Nya, sisimbata mo po November 1, November 2. Antimurin po, din kaya kayong sikloran, o kakalingwan tutuklip. So, panila kong re-remind, sana automatic na ini. Potang alanang misa, lumbayo ko, mako, ituklip yo po rin kaya kayong sikloran, at nung malyari, paki-op yo po rin kaya katamong electric fan. Dakal po salamat. Ginoo manatili kaya kayo At kaya kan timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod at Diyos at din kaya kayong pamilya. Ingig pang inganak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daun umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.